1-2 hari ini hujan lebat. Apakah ini yang menyebabkan cabenya ada yang busuk sebelum matang, busuk di pohon, atau terkena hama di musim hujan? Pantesan kalau musim hujan tiba harga cabai melambung tinggi, karena mungkin sentra-sentra cabai yang tadinya udah siap panen gagal total sehingga pasokannya terganggu. Ini hujan baru 1-2 minggu, baru di bulan pertama, intensitasnya belum banyak, tetapi bisa langsung menyebabkan cabenya mati di pohon. Apakah benar seperti itu? Atau ini akibat salah ngoplos? Kayaknya enggak deh. Banyak banget yang kalau yang ini kurang seger ya, susah amat. Maklum, amatiran mau metik cabai malah metik sama batang. Ini jadi yang harus dipelajari. Saya baru belajar bab nanam, belum belajar bab penyakit cabai. Menanam cabai di musim hujan adalah pengalaman baru. Ini juga mati cabainya. Ini nggak sehat. Aduh, nggak kena matahari, kebanyakan dahan batang. Ngapa tuh bayi?